اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадале, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьхкина болуш болу ког а, кхаьннечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдарх тера АллахӀ Дала кхаьннечу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь вовшах тохийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа, Суратул-Бакъара тӀера тӀаьхьа ши аят тӀехь долуш долу доӀа ду. Дерриге аят вай дӀадешча: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ХӀокху ши аятехь вайна лууш дерг: سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Иза ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا бохучуьра и чекхдаллалц долуш долу и ши аят. И ши аят хьокъехь цуьнан дозалла дуьйцуш а даьхкина хӀумаш ду. ХӀара лераме долуш долу ши аят боху, Суратул-Бакъара тӀехь ши аят ду хӀара. Цуьнан дозалла дуьйцуш деанчух: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه аьлла. Суратул-Бакъара тӀехьара ши аят буьйсанна цо дешахь кхачам бо-кх цуьнан и шиъ, аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта кхин цуьнан дозалла дуьйцуш кхечу хьадисехь боху Элчано, صلى الله عليه وسلم: أعطيت خواتيم سورة البقرة. Суратул-Бакъара чекхъяьнна долуш долу аяташ делла шена боху цо. من بيت كنز من تحت العرش لم يعطهن نبي قبلي. И Ӏарш бухара делла ду шена уьш боху цо, шел хьалха цхьанне пайхамарна делла доцуш. Иштта عن ابن عباس, Ибн Ӏаббаса дуьйцу, رضي الله عنهما، قال, Ибн Ӏаббаса боху: بينما جبريل صلى الله عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم. Жибрил пайхамар волчу деана долуш, سمع نقيدا من فوقه боху цо. Накъид бохург и صوتا, гӀовгӀа хезара цунна боху, лакхара. فرفع رأسه, шен корта хьалаайбара цо, فقال: هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط إلا اليوم. ХӀара стигалара дӀаяьлла йолуш йолу неӀ ю, хӀара тахана доцург яьлла яц. فنزل منه ملك, малик доьссина боху цо. فقال: هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل إلا اليوم، فسلم وقال. Тахана доцург охьа доьссина дац, и салам дира цо боху: أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك. Ши нур ду хьуна боху цо, ши нуьрца кхаъ бу хьуна, хьуна делла долу АллахӀ Дала хьо воцчунна хьол хьалха цхьанне делла доцуш, فاتحة الكتاب аьлла, ай вай доьшуш долу Фатихьатти, وخواتيم سورة البقرة. Иштта Сурат Бакъара чаккхе хӀара вай долуш долу хӀара ши аят. لن تقرأ بحرف منها إلا أعطيته. Ай, и шиъ деша а деш ахь дехча АллахӀ Деле, хьуна АллахӀ Дала лур долуш бохург ду иза. ХӀокху аято боху цо: فقد حوت هذه الآيات الكثير من المعاني الجليلة. Дуккха маьӀнаш чулаьцна вайн боху цо. Дуккха Ӏалашонаш чулаьцна вайн боху цо. ففي صدرها, уггар хьалхара, أخبر ربنا, вай АллахӀ Дала боху хӀокхахь, جل جلاله، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه من المؤمنين قد أقروا بأصول الإيمان العظيمة. أي آمنا аьлла-кх вай, سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ай муъмин наха пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дин бахаш мукъарло деш, АллахӀ Делаца долуш долу ийманна шайн кхочушдеш ду боху цо. И хӀун ду аьлча, بالإيمان بالله والاستسلام الكامل له تبارك وتعالى ظاهرا وباطنا. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца, цуьнан тӀаьхьа богӀуш болу муъмин нах кхачам болуш АллахӀ Деле иман диллина, АллахӀ Деле шайн дегӀ дӀаделла цара боху. Ай дагахь чухула, тӀехула АллахӀ Делаца ийман диллина болуш, АллахӀ Делах тешаш, цуьнан муьтӀахь болуш бу уьш боху. وأنهم قد جمعوا بين كمال الإيمان وشمول الإسلام. Ийман, ислам чулоцу цо боху аяташкахь. وفي الإخبار عنهم جميعا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سياق واحدة فضيلة ظاهرة. Цул совнаха муъмин нах пайхамар уллехь хьахабар дуй, آمن الرسول аьлла. Пайхамар ийман диллина, بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون аьлла. Иштта муъмин нах диллина аьлла. И пайхамар уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин нах бу хьуна иштта пайхамар санна аьлла хьахабар ийман дилларехь. Иза йоккха фадилат ю вайн, йоккха сийлалла ю вайн боху АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча пайхамар ийман дилларехь шен умматца цхьатера ву иза боху цо. وقالوا سمعنا وأطعنا аьлча, سمعنا قوله, سمعنا тхуна хезна боху. ХӀун хезна вайна? ХӀун ду вайна хезнарг? АллахӀ Дала вайга бохург бу. وفهمنا ما جاءنا من الحق. Ай, АллахӀ Делера деанарг хаза хезна вайна, иштта цунах кхета а кхетта вай боху. وتيقنا بصحته, АллахӀ Делера хиларра, АллахӀ Делера хилча и бакъ хиларра, нийса хиларра дог тешна ду вай. Цул тӀаьхьа وأطعنا, муьтӀахь ду тхо хьуна боху. Вай тешначул тӀаьхьа муьтӀахь ца хила йиш йолуш дац вай. И АллахӀ Дела вай кхолла а кхоьллина кхобуш вай Дела вуй хиъчул тӀаьхьа, цуьнан амар кхочушдан деза вай, цо дихкина долуш долу хӀума цуьнан гена довла деза вай. Цундела وأطعنا аьлча, тхо муьтӀахь хили бохург, стенца муьтӀахь хили вай? بامتثال أوامرك واجتنبنا نواهيك, ахь тхуна дихкина долуш долу, ахь тхоьга ма де аьлла долу хӀуманна гена довла хьуна тхо боху цо. وهذا إقرار منهم بركني الإيمان اللذين لا يقوم إلا بهما. ХӀара муъмин нахера икърар ю хӀара, мукъарло ду хӀара, уггар коьрта ши рукн царна. И ши рукн вайгахь яцахь, вай ийман, ислам кхочуш доцуш. Уьш хӀун ду аьлча, السمع, АллахӀ Дала бохург ладоьгӀна хазар ду, المتضمن للقبول والتسليم. И хезчул тӀаьхьа и къобал а дина, цуьнан ахь дегӀ дӀадалар, цуьнан хьо муьтӀахь хилар, вахьтаьӀ хилар. والطاعة المتضمنة لكمال الانقياد وامتثال الأمر. الطاعة аьлча, цо хӀун чулоцу аьлча, АллахӀ Дала бохург къобал а дина, цуьнан амар кхочушдарри. Цул тӀаьхьа غفرانك ربنا وإليك المصير боху хьан. غفرانك аьлча, أي قدموا السمع والطاعة على المغفرة. Уггар хьалха тхуна хаза а хезий, тхо муьтӀахь хили аьлла хьалха даьккхина, вай АллахӀ Дала муьтӀахь хиллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала бохург хезначул тӀаьхьа вай адамаш ду. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала гечдар деха боху вайга. ХӀунда боху? Вай адамаш ду, вай адама гӀалат долу, адам Ӏехало, адамегара ледарло йолу, хӀунда аьлча كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون боху. Массо а адам гӀалат долуш ду, гӀалат дерчарах уггар гӀолинарг тоба деш верг ву. Иштта вай долу дела, غفرانك ربنا, я АллахӀ, хьайгара гечдар ло ахь тхуна боху, гечде ахь тхуна. ХӀунда бохуш ду вай гечдар? Вай тешаш ду АллахӀ Деле вай доьрзур хилар. Цундела وإليك المصير боху. Тхан дерзар хьоьга ду хьуна боху. Вай дуьххьара муьтӀахь хилла вай. АллахӀ Дала бохург хаза а хезна къобал дина вай иза. И хезначул тӀаьхьа муьтӀахь хили вай. МуьтӀахь хиллачул тӀаьхьа гӀалат ца долуш ца Ӏа вай. Цундела Деле гечдар доьху вай. Деле гечдар вай доьхуш, вай дала дезаш ду ша дерриге. Цундела АллахӀ Деле доьрзур долуш ду вай. Цундела Дела хьалха вай хӀотта дезаш хилча, вай даиманна АллахӀ Деле гечдар доьхуш хила дезаш ду вай боху цо. طلبه المغفرة لأنهم علموا أنهم لا بد وأن يقع منهم التقصير والنقصان بطبيعة البشرية. Вай ма-аллара, адам долу дела, гӀалат ца долуш Ӏа йиш йолуш вац иза. فقالوا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا боху, кхидӀа хӀокху аят чу дуьйцуш, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. Адам вицло. الإنسان من النسيان олуш цхьа хӀума ду Ӏарбоша. Инсан бохург адам ду. Ан-нисян бохург вицвалар ду. Нисян бохуш дерг, инсан бохуш дерг шинне деши цхьа бух бу. Я цхьана бухе хьадаьлла ду и шиъ дош боху цо. Инсана вицлуш ву, адам дицлуш ду. Ал-инсану минал унс аьлла ду. Унс бохург ша воцуш цхьана кхечунца цхьаьна хила лаар ду. Ал-инсану иджтимаӀийюн бит-табӀи олуш, цхьа ду адам ша кхолларехь, цхьа ша визвелла Ӏа лууш вац иза, цхьа нахаца юкъахь, общество юкъахь хила лууш ву иза, цундела и ши бух болуш дош ду инсан бохург адам. Цундела: «Раббана ла туахизна ин насина», боху, «ав ахтаъна». Тхуна дицделлехь, я тхоьгара гӀалат даьллехь, я тхоьгара даьлла долуш долу гӀалатан, тхуна дицделла долуш долу хӀуманна тхоьгара жоп ма дехалахь, боху вай, АллахӀ Дала. АллахӀ, и дехча хенахь, хӀара доӀа динчу хенахь АллахӀ Дала, хьадисехь деана ду иза, «къад фаӀалту», аьлла. Аша бохург ди хьуна ша, аьлла, АллахӀ Дала къобалдина вайгара иза. АллахӀ Делера къинхетам бу иза. «Я Раббана, ла туахизна ин таракна фардан Ӏала жихӀати нисян». Дицделла, ахь тӀедиллина долу цхьа декхар оха дицдахь, дитахь, «ав фаӀалнал хьарама казалика», я ахь ца магийтина долу хӀума оха дицделла дахь, «ав ахтаъна», тхоьгара оха цхьа нийса до моьттуш цхьа галдаьлла, тхайн жахӀлаллица, тхайн ца хаарца оха цхьа галдаьлларг дахь, шарӀехь мегаш доцуш долу, тӀаккха и цу хӀуманах тхоьгара жоп ма делахь аьлча, Дала «къад фаӀалту» боху цо. Къобал дика ша шуьга. Аша бохург дика ша боху. ХӀунда аьлча хьадисехь деана иза: «Инна Аллаха таӀала вадаӀа Ӏан уммати ал-хатаъа ван-нисяна ва ма стукриху Ӏалайхи», аьлла. АллахӀ Дала шен умматера дӀаайбина боху цо. Вицвелла ца хууш цо дина долу хӀума, вицвелла дина долу хӀума, нуьцкъалш цуьнга дайтина долу хӀума, хӀунда аьлча шена лууш дина дац цо иза, тӀе нуьцкъалш цуьнга, цуьнан лаа ца лууш дайтина долу хӀуманна жоп доьхуш дац вайга АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа: «Раббана, ва ла тахьмил Ӏалайна исран, кама хьамалтаху Ӏалаллазина мин къаблина». Чекхдоккху вай хӀара, чекх ца даьккхича вай нис ца ло иза. «Раббана, ва ла тахьмил Ӏалайна исран, кама хьамалтаху Ӏалаллазина мин къаблина». Ай ла тукаллифна минал аӀмали шаккъа ва ин атакънаха, боху цо. «Ла тахьмил Ӏалайна исран», исра, дӀадахана долуш долу умматчан ахь хин йина йолуш йолу хало тхуна ма еа, боху цо. Эцу умматчан хила долуш долу хало АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай умматан мел атта дина. И аьлчи, «къад фаӀалту», аьлла Дала, иза аша бохург дина хьуна ша, боху цо. Цхьа хала хӀума, цхьа тхоьга далур доцуш долу хӀума тӀедилле, хьалха умматчан ахь дилларх терра, тхуна и хӀума ма делахь аьлча, АллахӀ Дала цунна жоп делла вайна. Цул тӀаьхьа: «Раббана, ва ла тухьаммилна ма ла такъата лана бихӀ», тхан ницкъ кхочур боцуш долуш долу хӀума иза тӀе ма диллахь аьлча, юха тӀе чӀагӀдеш боху иза, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: «Къад фаӀалту», боху, иза кхочушдина ша. Боккха къинхетам бу иза. «ВаӀфу Ӏанна», гечдар ду иза, «вархьамна, вагъфир лана, ай фима байнана ва байна Ӏибадика». Тхуна, хьуна юкъахь, я тхуна тхайн лайшна юкъахь долуш долу хӀума, нахана гучу ца доккхуш тхоьгара даьлла долуш долу хӀума, и хьулдай, гечде ахь тхуна, «вархьамна», иштта тхуна тӀедогӀур долуш долу хӀуманна тхоьгара даиманна тхуна къинхетам беш хила хьо, аьлла, иза аятехь доьхуш ду вай АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала. Цул тӀаьхьа: «Фансурна Ӏалал къавмил кафирин», баха. «Анта мавлана, фансурна Ӏалал къавмил». «Анта мавлана» аьлча, хьо тхан эла ву-кх боху цо. Вай АллахӀ Дела, вай эла хилар, вай Дела хилар, вай мукӀарло дича, массо а муъмин нахана хаа деза, и воцчу вайна гӀо дийр доций. Цундела «фансурна» аьлла, сазу сиха доьхуш ду. Я АллахӀ, гӀо де ахь тхуна «Ӏалал къавмил кафирин», керста нахана дуьхьал долуш долу хӀуманна гӀо де ахь тхуна боху цо. Ай, «Раббана нсурна Ӏалаллазина жахьаду динака», хьан дин инкарло йинчарна дуьхьал, «ва анкару вахьданиятака», хьо цхьаъ ву аьлла инкарло йинчуьра болуш болчу нахана дуьхьал. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ ву аьлла инкарло йина болуш болу нахана, хьо воцчу кхечунна Ӏибадат дина болуш болу нахана дуьхьал, царна дуьхьал гӀо де ахь тхуна боху. «ВаджӀал лана ал-Ӏакъиба Ӏалайхим фид-дунья вал-ахира». Дуьненахь, эхартахь тхо хьалха де ахь боху. Тхо царал тоьлуш де ахь боху цо. Иштта хӀара маьӀна дуьйцуш кхин доӀанехь деана вайна, цул тӀаьхьа хӀокху аятехь вай болуш болу дуккха пайданаш буьйцу хӀокхо, уьш берриге вай бийцина девр дац, делахь юха вай гулделча керла доӀа дӀадолор ду вай, иншааллаху таӀала.